En lo alto de un acantilado, un cuervo negro observaba una escena que nunca podría olvidar. Abajo, en las llanuras, su compañera yacía sin vida, sus plumas desparramadas y manchadas de rojo sobre la hierba. Junto a ella, un halcón de garras afiladas y pico fuerte la desgarraba sin piedad, ignorando por completo al cuervo que lo observaba desde las alturas. Para el halcón, ella no era más que una presa, pero para el cuervo había sido su compañera, su aliada en el vuelo y en la vida. Un dolor inmenso lo invadió, y en ese momento decidió que el halcón pagaría por lo que había hecho. Desde ese día, el cuervo siguió al halcón a todas partes. Sabía que no era tan fuerte como su enemigo, pero no tenía intención de enfrentarlo en una pelea. En cambio, se convertiría en una espina constante, un recordatorio de la injusticia. Cada vez que el halcón intentaba cazar, el cuervo aparecía. Cuando el halcón localizaba una presa y se lanzaba en picada, el cuervo surgía de repente, soltando un fuerte graznido que hacía que los animales escaparan. Así, una y otra vez, el halcón fallaba en su cacería y comenzaba a frustrarse. Al principio, el halcón intentó ignorar al cuervo, convencido de que era solo una molestia pasajera. Era cierto que su presencia interfería con la cacería, pero el halcón confiaba en que podría deshacerse de él. Sin embargo, a medida que los días pasaban, el cuervo no desaparecía. Al contrario, se volvía cada vez más insistente. El cuervo no dejaba de seguirlo, observándolo desde las ramas, desde el cielo, incluso desde el suelo, siempre esperando el momento justo para arruinarle una nueva caza. Con el tiempo, el halcón comenzó a perder la paciencia. Cada intento de caza se convertía en una batalla, y la frustración le carcomía. Cada vez que se lanzaba hacia un ratón, una paloma o una liebre, el cuervo estaba ahí, soltando graznidos ensordecedores que alertaban a las presas y las hacían huir. El halcón, furioso, intentó en repetidas ocasiones cazar al cuervo, pero este siempre se mantenía a una distancia segura, moviéndose con agilidad y escapando antes de que el halcón pudiera alcanzarlo. Los días se transformaron en semanas y las semanas en meses. Poco a poco, el halcón comenzó a debilitarse. Ya no conseguía cazar como antes, y su cuerpo empezó a mostrar los signos del hambre y el agotamiento. Sus alas, que solían desplegarse con fuerza, ahora se veían pesadas. El cuervo, por su parte, no mostraba signos de rendirse. Lo seguía con la misma constancia, arruinando cada cacería y persiguiéndolo sin descanso. Era como si la sombra de su pérdida se hubiera vuelto parte de él, y no descansaría hasta ver al halcón sufrir de la misma forma. Finalmente, llegó el invierno. El frío era implacable y la comida comenzaba a escasear. Un día, el halcón, ya famélico y desesperado, divisó a lo lejos un conejo que parecía distraído. Sabía que esa podría ser su última oportunidad. Reuniendo las pocas fuerzas que le quedaban, el halcón extendió sus alas y se lanzó en picada hacia el conejo. Sin embargo, esta vez el cuervo, que lo observaba desde una rama cercana, no hizo nada. No emitió ni un sonido. Simplemente miraba, en silencio, mientras el halcón se acercaba a su presa. Justo cuando estaba a punto de atraparlo, el conejo detectó el peligro y saltó hacia un lado, desapareciendo en la maleza. El halcón, completamente exhausto, se desplomó en la nieve. Sus garras ya no tenían fuerza y sus alas se negaban a moverse. El cuervo descendió en un vuelo pausado y se posó cerca de él, mirándolo fijamente. El halcón, apenas consciente, levantó la cabeza y lo miró con ojos llenos de cansancio y resignación. No había odio en su mirada, solo la aceptación de una derrota inevitable. Había perdido no solo la caza, sino su propio espíritu de depredador. El cuervo se quedó a su lado en silencio. No emitió un sonido, pero en su mirada había una calma extraña, como si la venganza le hubiera dado el cierre que tanto buscaba. No necesitaba hacer más. El invierno, el hambre y el cansancio se encargarían del resto. Sin más que decir ni hacer, el cuervo extendió sus alas y alzó el vuelo, dejando al halcón en su derrota. A medida que se alejaba, sintió una mezcla de alivio y vacío. Había cumplido su promesa de venganza, pero eso no le devolvía a su compañera. Volaba más ligero, sí, pero el dolor seguía allí, como una sombra que no podía dejar atrás. Con el tiempo, el cuervo comprendió que su odio hacia el halcón no le había dado la paz que esperaba encontrar. La verdadera paz estaba en seguir adelante, en recordar a su compañera no con rabia, sino con gratitud por el tiempo que habían compartido juntos. Desde entonces, el cuervo volvió a volar solo, sin el peso de la venganza.
Había aprendido que el perdón no era para el halcón, sino para él mismo. Ahora volaba buscando su propio camino, dejando atrás la sombra del odio. Y así, encontró en el cielo y el viento la libertad que había perdido en su dolor, una paz que por fin lo hacía sentir ligero, como en los días en que volaba junto a su amada.